Hello parents. Salah satu masalah kesehatan yang cukup sering dialami oleh anak adalah batuk pilek. Meski dampaknya membuat anak jadi kurang nyaman dan jadi lebih rewel, namun sebenarnya kondisi tersebut bisa diatasi secara alami. Batuk pilek pada anak bisa disebabkan oleh beberapa faktor seperti kondisi imun yang kurang baik, cuaca, kelelahan, hingga tertular virus dari anak yang sudah mengalami batuk pilek sebelumnya. Karena kondisi ini cukup sering dialami anak, maka parents perlu mengetahui cara alami untuk meredakan keluhan tersebut. Sebab penggunaan obat secara sembarangan memang tidak dianjurkan pada anak. Nah, pada edisi kali ini akan kita bahas cara alami meredakan batuk pilek pada si kecil. Yuk kita bahas parents. Sebelum dimulai, jangan lupa support channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah agar dunia parenting semakin semangat menyampaikan informasi yang bermanfaat. Nyalakan juga tombol loncengnya ya, agar tidak ketinggalan pembahasan-pembahasan seputar pengasuhan selanjutnya. 1. Berikan madu. Jika anak sudah berusia 1 tahun ke atas, maka parents bisa memberikan madu pada anak untuk membantu meredakan batuk pilek yang dialaminya. Namun, jika anak masih berusia di bawah 1 tahun, maka hindari pemberian madu terlebih dahulu. Selain rasanya manis, sehingga mudah disukai anak, madu juga memiliki kandungan antibakteri, antivirus, dan antiinflamasi yang bisa membantu meredakan batuk pilek pada si kecil. Parents bisa memberikan setengah sampai 1 sendok teh madu pada si kecil sebelum ia tidur. 2. Perasan air lemon. Selain madu, parents juga bisa memberikan anak minuman hangat dari perasan air lemon. Lemon mengandung vitamin C yang sangat tinggi, sehingga baik untuk meningkatkan daya tahan tubuh si kecil. Daya tahan tubuhnya yang baik membuat batuk pilek yang dialaminya bisa sembuh lebih cepat. Caranya cukup mudah, cukup campurkan perasan lemon dan sedikit madu ke dalam air hangat. Nah, air hangat tersebut dapat diminum si kecil sebelum tidur karena bisa membantu membuat tidurnya jadi lebih nyenyak dan mempercepat proses pemulihannya. Namun cara ini hanya berlaku jika anak sudah berusia 1 tahun ke atas ya parents. 3. Tingkatkan asupan cairan. Untuk mempercepat proses pemulihan anak, parents juga perlu memastikan anak mendapatkan asupan cairan yang cukup. Cairan tersebut bisa didapatkan anak dari ASI, air putih, sup hangat, dan lain-lain. Jika anak masih berusia 6 bulan ke bawah, tingkatkan pemberian ASI untuk mempercepat penyembuhannya. Asupan cairan sangat dibutuhkan anak yang sedang bapil agar ia tidak mengalami dehidrasi. Sebab saat ia sedang bapil, maka lebih banyak cairan yang keluar dari lendir, di hidung dan tenggorokannya, serta keringat yang ia keluarkan. Cairan yang cukup juga bisa membantu mengencerkan dahak dan melegakan tenggorokannya. 4. Oleskan balsam khusus anak. Parents juga bisa membantu meredakan bapil pada anak dengan cara mengoleskan balsam khusus bayi atau anak. Penggunaan balsam khusus bayi atau anak tersebut bisa menjadi alternatif meredakan gejala pilek dan batuk pada anak tanpa obat-obatan. Namun, pastikan balsam yang digunakan tersebut memang dikhususkan untuk bayi atau anak sesuai dengan usianya. Selain itu, perhatikan cara penggunaannya yang benar. Balsam tersebut bisa melegakan pernafasan dan hidung si kecil yang tersumbat karena pilek atau flu. 5. Uap air hangat. Menjaga kelembapan udara termasuk salah satu cara mengatasi bapil secara alami. Nah, untuk itu, parents bisa menggunakan pelembab udara di rumah atau memanfaatkan terapi uap air hangat. Uap air hangat tersebut bisa membantu melegakan hidungnya yang tersumbat. Saat anak bapil, parents juga sebaiknya memandikan anak menggunakan air hangat agar ia tidak terlalu kedinginan yang bisa memperparah bapil yang ia rasakan. Nah, itu dia parents, beberapa cara alami untuk meredakan batuk pilek pada si kecil.
Semoga informasi ini bermanfaat ya parents. Sekian.